E promé sheet, manera lo aparesé riba pantaya, ta reflehá e kantidat di personanan ku ta trahando. Nos por a weita un oumento di e kantidat di personanan ku ta trahando, e persentahe. El a subi di aña pasá ku e tabata na binti, sorry, di 2021 ku e tabata 55,9%, el a sigui durante e promé komienso di aña di 2022 el a keda 55,9, pero awor aki nos a weita un oumento na novèmber 2022, manera nos por weita riba e sifranan, di 58,1%. Tambe nos ta weita e progreso aki hende hòmbernan i hende muhé. Hende hòmbernan aktivo ta 62,6% i hendenan muhé 54,3. Tur ta mira, bo ta mira den nan tur un oumento i obviamente esei ta un señal positivo ku e kantidat di hendenan ku ta trahando ta sigui krese. E sifra di desempleo, tasa di desempleo, esei ta yega un rèkòrt históriko pa e último dos dékadanan aki i tambe pa siglo binti, pa siglo binti 21. E tasa di desempleo, si por pone e sheet na e tasa di desempleo, ta 4,3%. Esei ta e sheet korekto, korekto. 4,3% ta e tasa di desempleo. Esei ta un rèkòrt low. Obviamente e ta yena nos ku hopi satisfakshon. Promé ku pandemia, mi ta minister di labor desde 2017. Si mi weita na e nivel ku nos a haye, nos a kuminsá traha pa bah'é. Na 2019, promé ku pandemia, el a baha te na 5,2%. Pandemia dal 2020, 2021, bo ta weita e impakto riba e tasa di desempleo. Desde pandemia, dor di nos turismo i tur e industrianan ku ta relashoná ku nos turismo, e rekuperashon ekonómiko, laboral, e rekuperashon en general pa nos pais ta bayendo ekstremadamente den bon rumbo, unda ku el a keda baha. Den 2021 ainda bo ta wak ku desempleo ta ta na 8,8%, na yüni 2022 e ta ta na 6,6%, den mesun aña, fin di e aña ei, bo ta wete na 4,3%, i esei ta algu ku ta hasi nos inmensamente, inmensamente felis. Nos hendenan ta hayando trabou.